Зымчхара ҳараку алокомотивқәа Аԥсныҟа иааргеит аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы раԥхьаӡа акәны. Уаанӡа аус зуаз атехника ажәхьан, лассы-лассы иԥхасҭахон, уи иахҟьаны аусураҿгьы аиԥҟьарақәа ҟалон. Аибашьра нҵәеижьҭеи 30 шықәса аҟынӡа иҵит. Абри аахижьҭеи аидара амҩаԥгара, аихамҩа, Аԥсны аихамҩа аидара амҩаԥгара ҳаҿуп, апассаџьыртә мҩаԥгарагьы ҳаман, ижәдыруеит, аха аамҭа рацәаны ицеит, иҳамақәоу алокомотивқәа жәытәуп, 60 шықәса ирҭагылоуп, шықәсыла иуҳәозар, ҳацхраауан, ҳавагылан, убри азыҳәан иахьанӡагьы аусура ртәы аҭагылазаашьа ыҟан. Аха шықәсык, ҩышықәса, хышықәса абарҭ аҵыхәтәантәиқәа рзыҳәан аидара еиҳа иацло иалагеит. Абарҭ иҳамоу алокомотивқәа иахьымӡо, иԥымӡо ианалага аамышьҭахь иаҳаӡбеит абас локомотив ҿыцқәа, иҵа ҿыц ахьӡуп, нас, иаҳҭахқәоу асписок ҟаҵаны абарҭ ааҳгаратәы ҳазхәыцит. Ишдыру еиԥш, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы акыр еизҳаит анаплакы имҩанаго аидара. Ҿырԥштәыс иаагозар, иаҳхысыз ашықәсазы Аԥснытәи аихамҩақәа рыла ареспубликахь иааган 800 000 тонна рҟынӡа аидара. Аиашазы, 30 шықәса раахижьҭеи абра аус ҳауеижьҭеи, аибашьра нҵәеижьҭеи абас еиԥш иҟоу атехникак ааганы, ҳара ҳамчала иааганы аус ҳауратәы аҭагылазаашьа ҳмоуӡацызт. Аиашазы, аихамҩа аусуцәа абри ҳгәы иаахәаны, ҳгәы здуны абри ахҭыс, иҳалшаз атәы ахҭыс ҳгәы иаахәаны убасҵәҟьа аҭагылазаашьа ыҟоуп. Ҿыц иааргаз алокомотивқәа руак фымцала иныҟәоит, егьи абылтәы ҭарҭәоит. Уаанӡа аус зуаруаз алокомотивқәа 12-13 вагон ргозҭгьы, арҭ ирылшоит 50 рҟынӡа аидара зқәу авагонқәа рымҩангара. Уи алыршаразы иаҳхысыз ашықәс иалагӡаны аихамҩа ҭыԥ-ҭыԥла аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа маҷымкәа имҩаԥган. Магистральный тепловоз иара ахьӡгьы ишаҳәо ала, иара акыр амч змоу абарҭ ҳа иҳамақәоу раҵкыс, иаҳҳәап, иахьа 50 вагон инеиҳаны, иахьа иҭәны иаанагаратәы убас аҭагылазаашьа амоуп абри локомотивк. Убри азыҳәан ҳамҩақәагьы абри ашықәс ҳанҭалеижьҭеи ҵыԥхтәи ашықәс иҟаҳҵаз аусқәа рацәоуп, иаҳҳәап, Аҟәанӡа, Ԥсоу инаркны, Аҟәа инаркны Очамчыранӡа абри ҳҽазыҟаҳҵон, абарҭ атепловозқәа, алокомотивқәа ааны, абарҭ амҩаԥгара ианалагалак аидарақәа, иаҳҳәап, амҩоума, аконтактный сеть ҳәа ҳазҿоума, абарҭ зегьы иҵегьы еиҿкааны, иҵегьы аҭагылазаашьа аҭатәуп, иԥхасҭамхо, абарҭ ирчҳауа, убас иаҳа ҳазнеит. Аԥснытәи Урыстәылатәи аихамҩатә наплакқәа ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны ҳазҭоу ашықәс актәи азыбжазы иаахәаны иааргоит амагистралтә локомотивқәа ԥшьба. Алиас Қәарсаиа, Алықьса Қәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.